Wari asi aikhoida para ama tamjiningai ni nupa ama leirami mahakna mahaki machanupabu awangba thaki mahi masing tamhalle nongma numit ama ahal oiraba mapa adu yumgi mangolda phamlammi tanja aduda kwak ama yumgi mathakta tonglammi kwak adu uraga ahal oiraba mapa aduna machanupa adu kausillaga hanglammi ichanupa yumthakta tongliba asi karino machanupa aduna khumlak ipa yumthakta tongliba asi kwakni ngaihak leiraga mapana amuk hanglak ichanupa yumthakta tongliba asi karino machanupa aduna khumlak ipa yumthakta tongliba asi kwakni ngaihak leiraga mapana amuk hanglak ichanupa yumthakta tongliba asi karino ahumlak suba asidadi machanupagi paukhumda ahongba ama lakle amasung sauningna khummi ipa masi kwakni kwak ngahak leiraga mapana amukka hangi ichanupa yumthakta tongliba asi karino machanupa du sauningbana kham thingle amasung mapada asumna khumlak masigi wahang asita hangduna adum leire lising laksure aina kwakni hairiba haujik phawba bhap tade mawong asumna machanupa aduna mapada chai thangba haurakle ngaihaki matungda mapa adu mahaki kada changkhri aduga hanagi ariba dairi ama puthorakle dairi adugi chena ama hangdoklaga machanupa aduda uhallammi aduga machanupa aduda hairammi masida kari iribano nang amuktang pau machanupa na dairi da iriba adu paba haurammi amasung maduda asumna irammi ngasi aigi apikpe ichanupaga aigi yumgi mangolda phamlammi tanja aduda kwak ama pairaklaga yumthakta tonglammi madu uraga ichanupana aingonda kun mangarak hanglammi ipa yumthakta tongliba asi karino haiduna kun mangarak hanglammi matam aduda ainasu ichanupagi wahangda kun mangarak ichanupa masi kwakni haina paukhum pirammi maduda aingonda sauningbagi mahutta mahangna kwak haibu wahi adu aigi wahi tamlaga haiba ngamlakpa aduda hen adum nungsiba fauki dairi adu paaba loiraba matungda machanupa aduda mapana hairaki yengo ichanupa mapa amasung machagi marakta khenaba asi nangna angang oiringaida aingonda kun mangarak hangba aduda aina fazana amasung nungsina kun mangarak paukhum pikhibani paukhum pikhibata nattana nungsiba amasu phaurammi adubu ngasidi aina nangonda ahumlak marirakak hangba asida nangonda adukki matik sauningba phawi yengo ichanupa mapa amasung machagi marakta khenariba asini